Ha'u hanoin katak ita molok tama tinan foun ita halo ida, ita halo reflesaun. Hodi ita bangga. Hanesan ohin ha'u dehan, ami katuas ona. Ami sei entrega ba jerasaun foun. Ha'u hatete bele hatete bem. Atu sai ukun-na'in la difisil ida. Atu sai jenerál, atu sai prezidente, atu sai primeiru-ministru, la difisil. Só ita hamutuk, todan mós kaman, kaman mós kaman. Mas ita kuandu la hamutuk, ó bele matenek, to'o bele difisil nafatin ba ita. Seidauk to'o tempu atu ha'u atu dehan katak prontu kandidatu. Seidauk to'o tempu, nanti prezidente mesti la ko'alia buat ida. Só kuandu prezidente, kuandu dekreta ona, dehan katak ha'u to'o momentu ida ke ha'u sei kandidata ka la kandidata. Depois mak ha'u sei. Ida-ne'e, quer dizer, ida-ne'e, ne'e, porque ha'u 70 anos, 70 anos ona ne'e. Loloos ne'e 60 anos ne'e mak ha'u-nia reforma. Mas ha'u 70 anos, ha'u bele husu, ohin bele husu ha'u-nia reforma, aban bele husu ha'u-nia reforma. Hanesan ohin ha'u dehan katak ita nu'udar ema, buat rua de'it ita serve. Ha'u serve Estadu durante kuaze 50 anos. Mós ha'u tempu ona atu bá serve fali ha'u-nia família, iha tempu badak nia laran. Secretaria Timor-Leste.